Оо, ама хайа модун күүс саха киһитин барахсаны төрөөбүт сириттэн-уотуттан тэйитэн, дьонуттан-сэргэтиттэн арааран, аҥы сирдэргэ сөрөөн илдьэ бардаҕай. Арай сэрии обургу эрэ тимир кутуругунан сөрөөн, төһөлөөх элбэх саха уоланын суорума суоллаабыта, иэримэ дьиэлээбитэ буолуой? Ол эрэн уоттаах сэриини ортотунан ааһан, кыайыы көтөллөөх, тыыннаах төрөөбүт төрүт сирдэригэр төннөн, эйэлээх олох амтанын толору билбит дьон билигин да бааллар. Олортон биирдэстэрэ Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит икки албан аат Слава уордьаннаах Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүн киһитэ Сэмэн Максимович Дмитриев Сылааба Сэмэн буолар. Бу өттүк баттанан турар эдэр саллаат уолчаан хаартыскатын кэннигэр Берлин 45 сыл ыам ыйын 12 күнэ диэн суруллубут. Билигин Сэмэн Максимович Дмитриев Сылааба Сэмэн төһө да 88 сыл кыстык хаарын санныгар түһэрдэр, ол уоттаах сыллары умнубат. Мантан сэриигэ барбытым, кыракый балаҕан диэбиттэн, ыраахха дьөрүтүн кэтэ 1942 сыллаах Атырдьах ыйын сүүрбэһис күнүгэр кини мантан Мэҥэ Хаҥалас иккис Холгума сириттэн-уотуттан Уһун Алаас диэн сайылыгыттан сэриигэ барбыта. Оччолорго бу манна Исаев холкуос киинигэр Бөдьөлөккө олох күөстүү оргуйара. Мантан Дьаҥхаады иккис Холгума нэһилиэктэриттэн 212 эдэр киһи сэриигэ барбыта. Аа Дмитриевтэр бу бааллар эбит. Бу Петр Максимович диэн, эбэм Максимович диэн бу, бу баарбыт. Барыта Максим уолаттара. Көр. Түөрт бырааттыылар барбыппыт армияҕа. Олор бары ааппыт буһурулла сылдьар. Онтон мин соҕотох эргиллэн кээттим. Ол үһүөн дьону үс бырааттарым буолла уохтар. Онтон төннүбэтэх дьон. Оттон мин эмиэ онно сэрии сэрии бүтүөр диэри төрдө Украинскай пуоруҥҥа сылдьан кээттим. Оо. Уоттаах сэриигэ албан ааттаах суолун Сылааба Сэмэн минометчигынан саҕалаабыта. Кыраҕы харахтаах бэргэн саха уолун 82 миллиметрдаах миномет наводчигынан анаабыттара. Сэрии устатын-туоратын тухары кини минометун уотуттан элбэх өстөөх пулемета бөтө бэрдэрбитэ, элбэх өстөөх тыына быстыбыта. Ол эрэн Сылааба Сэмэн сэриигэ бастакы кыргыһыытын, Краснодар куораты босхолооһуну күн бүгүн курдук өйдүүр. Минометчик быһыытынан кини онно маҥнайгы сүрэхтэниитэ этэ. Миигин буоллаҕына наборчик оҥорбуттар 82 миллиметрдээх минометка. Оттон устубалбын кытта прицел диэн баар буолар. Маннык лухум оҕойу дорбойо туохтаах, дьааһыктаах. Аныгыл дьааҕыттан таһаарбакка атын сиргэ ханна да уктубакка хармааҥҥын угуннахтар моҕоллор. Харааран хааларба. Аны көстүбэт буолаан. Аны пресселын туохтаан ньамардардаах онтуйдара көстүбэт буоллаҕына да моҕоллоон улаханнык моҕоллоон. Да ол миэнэ ол прицелын мэһэйдиир туох да Минометун киэнэ. Ээ, минометум киэнэ. Туох улахан баҕайы маннык дьааһыктаах. Ол иһигэр кураанаҕы толугуруу сылдьар саабас баар. Ону уһуох гыннын да моҕоллор буолла. Иэдээн. Костян основная труба диэн ааттыыр этибит. Онтон үрдээх үчүгэй киһи туруорбут сиригэр кыҥаабыт сиргэ тиийэр. Мин наар прямой кыҥыыр идэлээх буолар буолар этим. Ол олоттубут бүтүннүүтэ бэлэм гына олордон бүтэрдибит. Готово диэтим даҕаны да онуоха диэри бэйэм баспыт эбит. Краснодар куорат анныгар сэриигэ минометчик быһыытынан сүрэхтэнэн, Сылааба Сэмэн аны Крымы босхолооһуҥҥа аатырбыта. Оборона министерствотын архыыбыгар 1904 сыллаах ыам ыйын 11 күнүгэр комсомолец рота минометчига Сэмэн Максимович Дмитриев Севастополь куорат Казачий бухтатыгар минометун уотунан өстөөх кимэн киириитин тохтотон, икки өстөөх пулеметун суох гынан, биһиги пехотабыт төттөрү кимэн киириитигэр кыах биэрдэ диэн суруллубут. Бу кыргыһыыга кини бастакы хорсунун иһин мэтээлин ылбыта. Онтон аатырбыт Сопун Гераны ылыы иһин кырыктаах кыргыһыыга хорсун минометчик бастакы албан аат Сылааба уордьанын ылбыта. Онтон Крымҥа олоччу бүтүннүүтүн кэлэйбиппит. Крымы босхолообуппут. Төрдөн сыллаах. Это терделикке бүтүүтэ. Вот. Онтон төрдө Украинский Пуран аатырбыппыт. Крымга тиийэн баран. Онтон Крымы босхолоон, Украинаны босхолоон, Польшаҕа тиийбиппит. Польшаны босхолоон Чехословакияҕа тиийбиппит. Чехословакияны бүтэрэрбитин Татра хайата диэн эмиэ хайа устуннаа сылдьар хордоммут киһибин. Ол да пехота буолар туохтан иннибэ буолар. Элээри. Бу уоттаах сэрии устатын-туоратын тухары кини бэргэн минометчига эрэ буолбакка, хорсун сэрииһит быһыытынан эмиэ биллибитэ. Ол курдук 130 ахсыс дивизия хамандыыра Васильев подполковник 1945 сыллаах олунньу 26 күнүгэр Виссе дэриэбинэни ыларга саллаат Сэмэн Дмитриев харса суохтук өстөөх окуопатыгар киирэн үс фашиһы суох гынан, түөрт саллааты билиэн ылбыта диэн суруйбута архыып докумуоннарыгар сытар. Оттон биэһэнни грамм диэн тыыннааҕынан биэрэллэр. Ону уулаатын да 100 грамм буола түһэр. Аны туран манна пилагелаах сылдьаҕын. Тыйгын унан толорон биэрэҕин. Туон куруска тоҕус толору буола түһэр. Хайдах диэххиний? Билигин өлө бардым диигин. Онтон ардах туохта манна мэйиибэр киирбэт. Уонна кыайыахпыт биһи илиибит син биир. Илдьэн баран да турараллар да приказ берэллэр дьэ бу дэриэбинэни хайаан да ылабыт. Бу что ты не стал да взять диэн баран. Ону бу приказ биэрдилэр дьэ маны ыл да төрө ыл диэн бирикээһи оннук туохтубун мин. Манна хахалыы бэйэбэр переводтуубун. Онон дьэ хайдах гыныахпыный? Дьэ төрө барабын. Барбыппыт арай киэһэ туох сбор буолар. Сбор диэн. Онно буоллаҕына били 30 киһи барбыта, онтон пахы уонча билбэттэрэ киһи оппут буолар. Уонна барда ханна да бааттан билбэккин араанньа буолан барбыттар. Өлбүттэр. Онно тиийэргин эмиэ стройдууллар, стройдаан баран управление диэн кэлэр. Толорон биэрэллэр. Туолан хаалаҕын үөрэҕин. Тоҕус толору бараҕа. Оҕонньордор иһин биир тыыннаах ыйда. Ону этэллэр, бу туох ааттаах бу уолгун ийэн дииллэр. Оччотоҕо эдэр буолар. Ол уоттаах сэрииттэн Сылааба Сэмэн төһө да тыыннаах ордон кэллэр, иккитэ ыараханнык бааһыран госпитальга сытан турар. Бастакыта Керчь куораты босхолооһуҥҥа оскуолка таптарбыта. Иккиһэ Висла өрүһү туораан Чехословакия киириигэ танка иһигэр умайбыта. Наар бүтүннүү тэһэрии. Татаран оҕонньоробун Плаһан тоҕор иһин сырыттым үчүгэйдик. Икки тылы араанньы уоттум. Биирдэ олоччу умайбыта бу илиилэрэ тахтара, сирэйдэрэ харахтара. Тааҥкаҕа олохпуттара. Онно олороорубун ыраах баҕайы симиллэн хаалбыппын. Дьонно симэн-симэннэр олох түгэҕэр илдьэн кээспиттэр. Хаҕарыйан-саҕарыйан олох тааҥка түгэҕэр тиһэн хаалбыппын антах. Ону кэлэн Синэрээтинэн бас гыннаран бу сэппит умайан киирэн барда. Мин көрдөхпүнэ бүтүннүү тимир сэпкэ олорбутум ээ. Тимирин да умайар эбит. Бүтүннүү токорючай буолла. Иннигэн кэлэн синэрэт кэлэн түстэ да бүтүннүү умайан киирэн барда. Хата онно биир нуучча баара. Илиибит тоһубутан дыллалаҥын таанка ура байлаардамыста. Бара олоро түстүм. Эмэһэбин абыта ыарыы билигин да бирабыһырахпыттар арахсыбат. Саха уола Сэмэн Дмитриев албан ааттаах суолун биир бэлиэ түгэнинэн уоттаах сэрии ортотуттан полка знамятын быыһаан ылан штабка тиэрдибитэ буолар. Биирдэ Карпат хайатыгар Сэриилэһэ сылдьаммын миигин оттон хааман испиппит туохха окопка устун оһарыттахпытына биир биир солдат кыһыл знамяны тутан баран өлөн хаалбыт топпутунан. Ону буолла нууччалар сулбутан тарындылар даҕаны манна миэхэ курду баайан кэбистилэр. Маны маны ставка тириэтти. Хайдаҕыныахпыный? Этэллэрин кытта слушай истэн бараммын отто бара турдаан. Биэрэн ыыттылар. Ону кэннибиттэн дьэ ытыылаах хоһуйбаттар да дьэ. Ыппыттара даҕаны иһин табыллыбатаҕын үөһээн алларан иһин булдьа барар быһыылааҕа. Даҕаны да таппатахтара. Сүүрэн хаалбытым. Ол знамабын оттоо бэйэм полкаабын буламмын, атын полкаҕа түбэһэн бараммын, онтон өссө улахан тугу эрэ илдьэ сылдьар киһи курдук бирикээстээх, улахан командир курдук бирикээстээх киһи ыламмын сирдьиттээх сирдьиттээх буоламмын бэйэм полкаабын булан ылбытым. Сирдьитим младший сержант званиелаах этэ. Нуучча уола. Онно тиийэммит ол знамяны туттардыбыт. Ол знамяны көрдүү бараар хэстэй устика киһини устурайдаан туралларыгар тиийэ биэрдим мин. Истибиттэн мин знамалаах кэлэн иһэрбин. Атын атын полкаҕа тиксибиппин ону ол дьоннорум этэн биэрбиттэр биһиги ыттыбыт бачча киһилээх онон билигин бачча чааһына тиийэр диэннэр этэн биэрбиттэр. Онно ол бириэмэ тиийдибит биһиги. Тиийбиппит кырдьык стройдаан ахан тураллар эбит дьоннорум. Дьэ, илиибит да атахпыт да аспаҕаанньан баран да түһэрэр аата диэхи вахта. Маннык. Өрө көтөх да көтөх буолбуттара. Ол аата знамяны булан аҕалан уонна полкам киэнэ эбит. Как раз бэйэм полкам киэнэ. Ити бэлиэ түгэн полковой хаһыакка 1944 сыллаах сэтинньи 26 күнүгэр Висса сэлиэнньэтин аттыгар 138 дивизия 768 Горнай стрелковай полкатын Кыһыл Знамята тиэрдилиннэ диэн кылгастык суруллубута архыып докумуоннарыгар сытар. Ити Чехословакия сиригэр буолбут хорсун быһыытын иһин Слава Сэмэн Кыһыл Знамя уордьаҥҥа наҕараадаҕа түспүтэ да, хомойуох иһин ол наҕараадата күн бүгүнүгэр дылы киниэхэ тиксэ илик. Ол да буоллар Сэмэн онтон кыһамматаҕа. Кини иннигэр өстөөх бэйэтин арҕаҕа Берлин куорат бэйэтинэн сытара. Муус устар 16 күнүгэр Берлини ылыы кырыктаах сэриитэ саҕаламмыта. Сэмэн чааһа Берлини күүстээх ытыалааһын кэнниттэн соҕуруу өттүттэн тоҕу көтөн киирбитэ. Берлиҥҥэ тиийэ бара сылдьыбыт. Кобус кураанах дойдуга киирэн кэллибит. Оттон эн биир биһим Москва тутта туохтатына уох барыта биир сплошной эстиэнэмэн көрдөхпүт. Барыта дьиэ. Олох ханан да быыһа Антон үчүгэй баҕайы. Наһаа үчүгэйдик тутуллубут дойдуну тэһэппиппит. Нууччалар обургулар. Орускалламмыт, күл-көмөр буолбут Берлин уулуссаларыгар сэриигэ Сэмэн Дмитриеви кытары кэккэлэһэ кини биир дойдулааҕа, Мэҥэ Хаҥалас хорообутун киһитэ Сэмэн Петрович Марков эмиэ сэриилэспитэ. Рейхстагы ылыы кэнниттэн Слава Сэмэн бэйэтин бойобуой табаарыстарынаан Рейхстаг истиэнэтигэр илии баттаабыта. Ол кэннэ аҕыйах хонугунан Берлиҥҥэ кыайбыт киһи быһыытынан бу хаартыскатыгар түспүтэ. Кыайыы күнүн Сылааба Сэбэн Берлиҥҥэ көрсүбүтэ. Онно Берлин ортотугар улахан болуоссаты ыраастаан, босхолоон, ыам ыйын 12 күнүгэр Кыайыы параадын оҥорбуттара. Ол параадка ким таанканан, ким устуруойунан сатыы хааман барбыта. Слава Сэмэн минометнай батальон састаабыгар киирэн массыынаҕа олорон ол болуоссатынан параадтаан ааспыта. Ол параакка биир дойдулааҕа Сэмэн Марков эмиэ сылдьыспыта. Кыайыы кэнниттэн Слава Сэмэн Аркаа Украинанан, Чехословакиянан бандеровецтар баандаларын үлтүрүтүүгэ өссө үс сыл сылдьан баран 1948 сыллаах сааһыгар дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Хаһааҥҥыта эрэ бу сиртэн эдэркээн Сэмэн уол сэриигэ барбыта. Ол онтон ыла баһаам элбэх сыллар аастылар, баһаам элбэх хаар ууллан сэбирдэх түһэн аастаҕа. Билигин 88 сыл кыстык хаарын санныгар түһэрбит Сэмэн Максимович төрөөбүт дойдутугар көрө-истэ диэн кэллэҕэ. Оттон мин бу дойдуттан Ховудьяҕа олорон армияҕа барбытым. Онно Ховудьяҕа таптары кээттим. Уолгун Руслан диэн тоҕо ааттаабыккын? Ити армияҕа арыттахпына биир уол өлбүтүнэн диэххэ дуу суох буолбутунан бусунан ити төрдүнүс сыллаахха Чернай муора кытыытыгар Сэриигэ наступлениеҕа барбыппыт ыарыйан халаахтаабыта. Советскай Союз Геройа этэ Руслан диэн. Ол киһи аатынан ааттаабыт. Мантан сэриигэ барбытым. Сэмэн Максимович Дмитриев бу сиргэ Мэҥэ Хаҥалас иккис Холгума нэһилиэгэр 1923 сыллаах балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр быстар дьадаҥы ыалга төрдүс оҕонон төрөөбүтэ. Эрдэ тулаайах хаалан эһэлээх эбэтигэр иитиллибитэ. Майа сэлиэнньэтигэр бэһис кылааһы бүтэрбитин кэннэ 1937 сыллаахха Исаев холкуос суотчутунан ылбыттар. Онтон 1939 сыллаахха 16-лаах эрэ уолчааны хонуу биригэдьиирэ оҥорбуттара. 1941 сыллаахха сэрии саҕаламмытыгар бастакы хомуурга кини убайа Бүөтүр барбыта. Онтон эһиилигэр 18 сааһын туолан аны Сэмэн бэйэтэ барбыта. Төрөөбүт дойдум итиннэ олох олорбут, үлэлээбит, хамсаабыт сирим диэн сайылыгым диэн ааттанар бу. Оттон холкуос эрдэххэ холкуос үлэтигэр үлэлээн сүөһү ас боҕотун көрөн, кэргэним дояркалаан, бэйэм бостууктаан, олох олоҕун олорбут дойдум бу буолар. Дьэ бу мантан Итакая дьиэттэн барбытым Сэбиэскэй армияҕа сулуусбалыы. Армияҕа барарбыт бу Хубампааттан төрдүө буолан биир биир ампаарга хонон утуйа сытан барбыппыт. Биир түүн үчүгэй баҕайытык хонон барбыттаахпыт. Аннараа били олорбут диэн ол онно. Итигэ ити ол аннараанньыта итигэ. Ити. Хаһан да уһуллар ох курдук өйдүүр этэ кимнээҕэр эрдэ уһуллар улахан Дьэ мантан барбыппыт. Ити ити парка сытаммыт сэриигэ сэриигэ барбыппыт дьонум суохтар кини. Биһиги күтүөппүт, убаастыыр киһибит Дмитриев Семен Максимович Арҕаа фроҥҥа уот сэриигэ сылдьыбыт бэтэрээннэртэн биирдэстэрэ буолар. Соторутааҕытаҕа 15 сааһа буолбута. Семен Максимов өбүс Улуу Кыайыы параада биэһинэс сылын туолуутугар 1995 сыллаахха Кыһыл болуоссакка тиийэн хааман турардаах. Семен Максимов туһунан кэпсээтэххинэ олус киһи элбэҕи кэпсиэн сөп. Кини биһи күтүөппүт, эдьиийбит Анна Михайловналыын бииргэ алта оҕону төрөтөн, улаатыннаран дьон оҥорбуттара. Үс уол, үс кыыс. Бары үлэһит дьоннор, бары оҕолордоохтор. Онон сирэйдэнэн этиэхпин баҕарабын, бу биһиги убаастыыр күтүөппүтүгэр Семен Максимовичка бу кыайыы 65 сылын туолуутунан уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин саҕаламмыта 70 сылынан 11 сылга үтүө истиҥ сыһыаны, туйгун доруобуйаны, өссө да аттыбытыгар сылдьан эдэр көлүөнэҕэ сүбэһит буола сылдьаргар баҕарабыт. Бу биһиги ыччаттара. Дьаҥхааны нэһиэлигэр үлэни оройуттан туппут элбэх бэтэрээннэр бааллар. Мээнэҕэ эппэттэр биир үйэ үс киһи көлүөнэтэ диэн. Онно бары элбэх уордьаны, элбэх мэдээллэри Сэбиэскэй Сойуус кэминээр наҕараадаламмыт дьоннор үтүөлээх үлэһиттэр бааллар. Ону пока баалларын тухары сылдьа биһэ икки ардыбытыгар сылдьар кэккэбитигэр сылдьалларыгар биһи хайыа хабаарыта общественность да көмөтүнэн, коммерсаннар да көмөтүнэн кыра-кыралаан киинэ уһултары хабаарыта. Бүгүн Сэмэн оҕонньорго үөрүүлээх күн. Куораттан кинини көрсө, өтөхтөрүгэр бөдьөлөккө сынньана отоннуу диэн кийиитэ сиэннэринэн кэллилэр. Ити уоттаах сэриигэ охтубут нуучча доҕоро Руслан аатынан ааттаабыт кыра уолун оҕолоро. Уот сэриини ортотунан ааһан, Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэһэн, кыайыы көтөллөнөн дойдутугар тыыннаах эргиллэн кэлбит Сэмэн Максимович Дмитриев-Сылааба Сэмэн бу олоххо толору дьоллоох. Кини алта оҕолооҕуттан 17 сиэннэнэн, түөрт хос сиэннэнэн, олуоттаах сэриигэ өлүүнү-сүтүүнү көрсөн, эрэйи эҥэринэн тэлэн, эрэммит эрэлин, санаабыт санаатын, баҕарбыт баҕатын кыайыыны аҕалсан, сэрии толоонугар охтубут аймахтарын, доҕотторун иннигэр ытык иэһин төлөөн толору дьоллоох. Ама ханнык күүс кэлэн саха киһитин төрөөбүт төрүт буоруттан тэйитиэй, дьонуттан-сэргэтиттэн араарыай? Суох оннук күүс. Дьоллоох олоххо дьоллоохтук олорун бар дьонум диэн алкыы хаалар кырдьаҕас Сэмэн Максимович Дмитриев Сылааба Сэмэн.